Karbi akhei atum methang kedo kethak ahavar along Athantheli havar arnam, Longri arnam pen methang ahavar ningkan arjon choklem mesen chodam mesenji aphan Rongker karkli asai kedeng asonsi pini arni sitame havar Rongker karkli asai dengponlo. Rongker karkli langdamlo pulote aphrang phrang ke pini arni ason kalisi rong arat atum aning hang aling pensi ahavar tin arong atum ta arkli jam, chophe jojam, rat atum ke un aling pensi klemponlo. Bonta bangso Rongker arni isivet arni pathikponlote ansose alir alon doji pura ASDC rat chari asong atum Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom ahut isi arni pathikponlo, lake Arkoi niphai pho arni mate pini arni henlo. Bangso arni abangke Karbi Anglong angkangpi arat do-an atum sitame methang methang arong rup kemesenji aphan rong arat do-an klem me dam me ningkan esek angbong rengdok rengni pen kedolongji aphan pura Rongker karkli arni pathikponlo. Laso ateng pen pini arni anta Karbi Anglong angkangpi along sitame Arkoi niphai pho arni nanglelo pulote Rongker karkli asai pamanponbom vangbomsi vangbomlo. Lapen pini arni anta bangso arni abangke Rongker arni pusi hokponlo. Laso ateng pen pini arni Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong angkangpi along sitame Rongker karkli asai dengponlo. Bangso Rongker rong-op karkli pen ajok methang methang arong ahavar along sitame ningkan arjon angbong mesen me-et pensi bangso ningkan abangke choklem me chodam mepo pusi aron barim mate honghari aphan kekroi atum an abangke kekroi chepathirponlo. Karbi Anglong angkang Rongker karkli pon asonsi rong, rongsopi along kedo, rongsopi, rongklarbong pen danglok ke-ongdung arong ahavar along bangso Rongker arkli dun. News report, Karbi Anglong Live.